आरो जों दिनै महारानि Tingoria पाराव थांलायनाय आरो bororok आरो lukurok बाहायके tong बाहायके चा खिगाबनो दिनै आरो जों नायलायनाय Matarbari R blog ni Uttar Maharani Panchayet Hirapur bisingo khobjak Kamini Gam Buini bung tema An bung ke amritarani. Oh Kamini belena. Oh kamio haja sokphaiya gamri kotone. Nika oh kamio busuk family raktan na. Oro 22 poribar kai tungta. Ya roni ba kono kote. Nika oro ni para temo. Deson karo bo kwrwi rega kat kwrwi kwbangma tongo taro jagao. Oh kamio. Ke hai hajira ma ke masala hajira ma ke masaliya hai ha ko. Nika chakri mukri khane rakhe. Chakri masa sero. Nika lama tuiro ni ବ୍ୟବସ୍ଥା lama ni সুবিধার করে তেনি বতা কব তা বিজেপি সরকার ফাইবে তা কোন মতে তেই মালাই দাও ও তো জায়গা বতে তেনকি সাপ্লাইতে Nabrung tak to supply connection right to ngora deng to. Ya nabrung ya to le to fitri Haphang bo tenki klai sis klai. Nika netarok temo hamchina ora ne emle roglet photo file kami rogo. Phaiya ko bud na ni phoro wa hai kisa bujok phaibe bud paike paila se. Ya tak bud pai mane ya golo waise fan phaiya ko da. Waise sa phaiya jasa jo so nai te ya mo sabia hai paida. Ji oro ni neta ba sikita bo kere hai kono mate chongjaka urega samu nei guri saka asenga ko. Nika ora current to tonguna. Current le tongu. Current ba sipen sorka tong pro go malaja. Bono sa situ talai tai roja baila ko keri ja ba tini tangi chapai ke si masa sini ke bombal current bill dosna. Ike ba bono na ta hai mafi baila ha ta bijepi sarkar pai mafi bai mane tai bill bai maya gada jaka obama ba to khaisiba. Ike ora charai pore nai rokhe. Cerai pore nai rok tong fara gram ni sekolah wang hasil rohoi phurungbai maya gaja rang paisa kere inke phurungbai maya gaja ke ha kono mete rok kai ma tongla jaka. Inke ta aro phurungnai inke baire bo kisa phurungnai inke tin poribar kalai. Kata rohoi phurung tumu. Khatar ya ta hayu atra bola jora ro akoro khatai. Besero borok le pori tumu. Do hai 3 ro akoro ta khosi gaja ba class 3 ro. Ike ora tak komo lama rongni ব্যবস্থা le ora ni netarok phai nai ungnai ungya bo samar ungnai hote sita ta pojonto ungya bele ke asuk bise sai ko yara thangnai bidi hai bolong si saja gram ni lasi hona a cheng hi lai wa sa si kirisin sa hotho saltho humero roga lengka si bono no urun borok rogo thangai naw puro nai be jadi nero mokol bai thangna nai be jadi bahai be sawo ang samani no ko nero bise saya ja ro ke thangnai be jadi usun an ko bisinai tabok election gandang tongman ba election le biskan election rogla ning bahai ma tong sabana bud ang baroya hin tong hapon tama sini maharaja tama hunai je maharaja tamano bai thangbai saklai ne bo saklai pura nai tak tola sing roya na pula tak thanai ne bo sing rolaya na roya si ol roy bu mong sa bu ya roya bu maya no sing jomon sang ni kolon te be se masa no te bu chirole khakai tung ha si anke
나 bokong ni bong utma 아니 이게 먼저리란 이렇게 니니 어른 거 니니 celap ni bung ke sondra sokuma chandra sakuma nin celak ke tama khlai 아닌데 우 아게 동프로 거탕 동프로 봐 가리로 잘라고 하니까 nini celak rika cái ta cái này thứ chẳng bao cái này bus bus orang kan buat timan mà rọc sini hamle sar ba akrong này hay mà hamle ke besar ke besar le còn bây giờ nó là bài gì vậy nama sa apa ta ăn tươi trong ra mani ba ăn ở ba tê rồi cái bữa ra bài trong bài đi cái ra bài trong bài cái ăn bài trong nó cái cỡ thằng ke tabuk bai ke salai tong lai jana salai tong lai mani cái mai ra ni season phoro rong ba mai ra ni rok ma no khala ha cái tangon phoro cái tangon ni cái hai tu ta ba ti ra bo wa chu ba mani ha ka ma tong ke ration card le APL de BPL ration card cái joma ro mani maya kota hate wo sokphaiya ko joma le ro jam ration card maya ko ke सरकारे तो अमहाय कायसा स्कीम तंगो बसाय करी रंके रांदी बाता रंगमान अब लेबि दमान randi batang ke temani bang ma yomla ani ang rason karo tiklai mali ani bang ani subidar keri kahi ang ani saksana mama so ta ko but aikat role tongblena birman kakya selengma chaja khatong manso khumni kokthebe khubni kumaja tintang basa sina bai ni bu mukhetma pusparani ikene nini besai ni bu mukhe an pusani bu mukhe birinjo kisu tama odonyo kisu besai ni bu mu busani bu mo besai ni bu se busani bu mo komi sada ke tama nini besai le tama khlaina musa khaya bu pharo rai sai ma puka ke ni rani ora ration nini besa rogle besek kono itongna sela masa pro masa boro pori tong sela pura li ya pura kaisa pura to som lo gamari go besek class parana nanyo ke nira bahake chalaya akong tongna atu ta samoro tang masalai hata khetoro bukroi musa kroi ba ration card to kroi ration card kroi musa kroi hatu yo kala jaksi ke ration card ni bangile nira apply ro khlaiya de khajak rozak apa manya ple manya keteng manai humus manya rega card bukroi matangya ke ora ke सरकारी नगरक बुमाया musa manya ke budle maro bule maro guru amoro nai hui maro ta pasita figurati manya kes ma phala bud rona ni prang kan ke nogro nai umaro hanjaga hai hojaga apa manya langma ne langma nai kogotongo phiaba nai di o kamini bororok omotine o kamini bororok ni langma lama nasik nai di omotine boro himi tonga ja wati ni jara onke baike o
kamio himnai o kamini bororok himi tongna hadi omono tui se borok tui khongnani bo o lamono borok kasa onkha himui watui pantui intui himui ma khoglai jawo hadi naidi hai অবস্থা chini tipra sarne kapa Buini bororok eba kungkolokrok bai Panchayet thansa wngma bai Panchayet ni kwbangma sebsab bo haino o kamio sokphaiya kesare narak jago Bai bini bumke Sopna Sopna Jamatiya na Deborma Sopna Deborma Gebesani bumke Bimal Deborma Bimal Deborma Nirani besa butira la khorobuse Matha Ge bahai ka tongsa lai jana Hai bonyara hajra rok lai chajaka Hajira rok kai cha tunglai na Inke nirani ration card to Kure ration card krina khagja ya khota Nira oroni borok bulena orono busi bosor tongmani Ora se sang sara bosor chi sara bosor abasi ration card kre kure khagane ma bo rang rong nang lai phe khagro ja yata Ike budok lai bende mara burle roi ma tong Ike netaro khai nirano nobro komo regaro ration card ro na yama hairo saya de kwrwi de saya election jora phaiya phaiyo phaipa budno kaisana kawra bono kasina Ike budna bai kangka paikha paikha Ike nira bahai ka tongsa lai jana hai bonyara samong ma ke ba thanggo moyang ke ba nogo tong nong samong thanggo bol tei na wo ha ke tongka nok thai huk dai kre no te kre Ike tabo tongmani jaga ke amo ke biu dablu jaga amo sa se basa de hunja tong bacha de hanjak to tak tong thai sa se kre kha khana hata boro thangsna naisik baidi chini khajani takhuro chini tipra sarangni অবস্থা নুখাংকেনি বেলায় খেনে খা খামানো তিনি tongthai kwrwi chathai kwrwi nokthai tongwibo kichi kapla watui jorao hongka ke bahai ke tonglaina o dawni bororokno belai khe nugui wana kha tini borok mo haike tongmani sudase tini sorkar bai borok oroni kutul di hamjagai tongo borok orono achaimani orono juge juge tongwi faimani tabu porjonto boroni ration card bo kwrwi kho ration card kwrwi ba boroni regani subida bo manliya mungsani sujog subida se manlaya wngwi tongo omo hai অবস্থা chini takhuro nai baidi chini tipra sarani অবস্থা belai ke khakham Hani bwsa tipra sa wngwi sakni hao tongwi tini tongthai kwrwi Ang oro chini Tingoria Gamari Tingoria Hirapur Hongjago chini up Kami khela tamani homale chengkhe wansa baisi tongma ba wansa ro election somoy khe borok butu khaidi u party no kaisa se butu khaidi borok thundi somokton khaidi hongbo but paile hakala nirok bahake rona hi go sejak ble
চিনির কাট করি kwbangma tongo boterokno ব্যবস্থা খাইরনকে দিব hongoi u but paila ke boterok pus paila ha tei phaibu जों bai nukjak phaiphiya tak jora tei जों wan sabai tongma bangoi botahai halchal ke story to borok phano neta kaha tongmani ke ba जों tei kisale cinero ration card kri kwbangma tongo boterok tei kisale sujug subida ma bai khamo borok ni ration card kri kwbangma tongma bangoi ne tak jora tei borok dinane dine khaike chai tongphano regabu matangya ration koba mas phaike kombes phano 4 jona 5 jona ke borok tongma bisi মাথা পিছে যদি 5 কেজি কে মাছ 20 কেজি ফা বড় সরকারি সাহায্য মা খামো Kwbangma Haphang slaijago ke I Kamini sa slajak makere au moksa sekere Haphang sorkarokni sebsab kere Omongkha Maharani Tingoria Kami Udaipur Omorpur main route ni Gana ono Kami Fiaba o Kami ni bororo omahai lama ni kuno subida kere tui ni kuno subida kere tini oro ni Kami ni bororo bahana ration card kere kwbangma chini Kami ni bororo ration card kere keto belai kene khairma singsa tini ayang tine lama main road lama ganda tei kwbangma neta thanga kwbangma montri thanga kwbangma layo fiaba montri neta ro ni mokolo o Kami ni bororo ni phasing klaya belai kene wana ma singsa tini election ni joro kaisana borok ni mokolo boro ni bkhao phayo o Kami ni bororo no tei samung khlaina ni kogruwo lama rana ni kogruwo bodre pot kogruwo fiaba but paikha kene bebang no paikha tini asik kedugma but paimani yagulo tini oroni local MLA waisafan se guri nai pheya ko bahake cha tmakhe tong oroni elaka oroni Kami ni bororo tini kwbangma bororo ni ration card kri nok kri kichi kepla matong baya belai ke kharsicho nirang nukhna chini o Langma Kwtal channel ni mangplio nirang naiman khana omhai teibo nirang nugui mannai nai mannai chini Langma Kwtal channel ni bisingtei paithaga ang omono ni takhoro ni phajeng ko kosana ni muchugo chini Langma Kwtal no nirang chini Langma Kwtal ni logo nirang tongdi nai tongdi teibo man khang ke nirang like khadi share khladi tei subscribe khadi hamba